just wanna feel this moment. Voices and Choices, un programa dinámico, un programa educativo, un programa que toca tema social y de interés general. Voices and Choices. Bienvenidos a un vez más nuestro programa de Voices and Choices aquí en Mumba Beach. Camino con nosotros tenemos un otro invitado especial que está de nuestro programa para dedicar su mes a un tema que está de importancia seguro aquí en Aruba. Bienvenidos, Joendel. No está primera vez que está de nuestro programa de Voices. Riba un tema que está toca a familia aquí en Aruba. No solamente joven, pero también mayor. Y como director de FADA, Awe, botar en nuestro programa para papi arriba el tópico de prevención de droga. Quiero que contarnos de el año que a pasa aquí nan, para que fundación, ante el trabajo nan, el programa nan, que vos está haciendo en el momento nan aquí. Sí, gracias Marisol, gracias por la invitación. Nos están a Corá vestir, también Awe, porque está a inicio de nos semana sin decorar. Porque tiene como el slogan de año aquí, respect yourself, be drug free. Por año en América, nanta escoger un tema y no está en Aruba de volta aquí ya para más que 25 años. FADA a cumple 12 semanas pasadas, 31 años. Wow. 31 años con diferentes cambios que otra tiene. A mí me hacen casi 5 años de infusión aquí nan, y tengo 5 años no sabía que hubo cambio. Está otra tiene diferentes research con aguados así de gobierno y de nuestra fundación mes cuando nos más esa cifra que nos contrae con él. A base de cifras también diferentes maneras aguados trabajar con varias ropas de cuando estaba así el trabajo de prevención antes. Antes, comparar con vos. Comparar con vos. Un cambio grande que viene con nuestra comisión va a incluir. Antes nunca FADA no va a incluir. Antes nunca incluir escuela no estaba en prevención de droga. Por eso no sería necesario, porque la data sigue baja de uso de droga con alcohol en la mucha opinión. Y baja tiene la data hasta de cloitos. Es por baja, tiene la data de cloitos. En otra cifra, hopi, pero sí, lo que antes tomamos está como 5 durante el turno de edad de young, ahora no hay bases que tengan y acaban también en arranque con droga o alcohol para lanzar información positiva por la banda de no fundación. O bien da información, pero de banda negativa y ya, o bien ahora el joven hay por mí la información que hay es que está ya, quiere más también, ¿no? Y también cuando estoy preparado con una casa, o bien hay mayor, no tiene chance, of, no tiene tiempo, of, no sabe tampoco con, o papi con ayuda. Riba tema, aquí de droga. Y ese también nos focus riba de hopi y para próximo año, nos tiene una campaña bastante grande con diferentes otros stakeholders también. Entonces, el papi es más deep y mayor en tocante la problemática de adicción. Aparte de papi que es mayor, ¿no? Con Jesus también más de ese, ¿con vos está papi con Ecloiters? ¿No? Sí, Ecloiters, su programa, nosotros también visan en qué está droga y qué está alcohol. Nosotros dispaimos de ver cosas que no está guacaba en la edad, sea que está cigarrilla, que está mango, que se van a visar, que envía el mango está bueno, pero acompaña también con. Y gente ofreció mucha manga que tiene droga dentro. Entonces, esta va a ir a cigarrilla, manga que tiene droga dentro y alcohol. Se está poniendo con una guac en la casa. Si no está focus en la gente, si no quita su peligro de una forma muy simple, forma de huega, no se pop en casa también que está 13 mensajes delante. Y como piensa en el comentario de mayor, ¿no? Con la ayuda de casa antes de explicar algo. Ah, sí. Que men, en vez que mayor, ¿no? Advertir que no hay papá con la mayor. Y lo que papá con mi muy, lo que papá con mi vida malo, stop. Y que mayor te atiende, y no, pero no te va a tocar, y tiene efecto de emocional y con la compra de equipo que dice. Wow. Entonces, si te metes con los tiempos para clientes, para ser reconocido de manera correcta, con el mundo y no. Tú me vas a estar en la escuela, ¿no? Yo estoy en la ropa de clientes. Después, estoy en la base de escuela. ¿Qué pregunta vas a tener más tanto de clientes? ¿No? Emocionante apunta más tanto que eu seguiria da Cuba, meu tata está usando, ele está vai morrer, mas não que sa mais pessoa, não está o ano maior usando, ou também fundação, visto não que está malo, não está aí a roupa e feedback da mama, por certo, coisa que não está a ser malo, então não também que visto na maior, não, ei, é coisa que não, fada bem escolha, visto não que está malo,
no es que podemos stop. Si se da algo que no está en hobby, no hobby feedback y la situación que no tiene en la casa. Tanto que está guaco y no está situación tan fácil que hobby ya es mucho nada que está pasando. Y que es mucho nada young aquí, y que lo que está pasando en hobby circunstancias difíciles, no es dar hobby young. Y que ya, que quiere dar de media, dar de televisión, lanzar hobby más que no está quiere. Correcto, y verdad, media, internet, Facebook, you name it, non ti invia más información con adulto nel mese. Correcto. Va mencionar ora è parte di e maggior non. Che importanza bota dona e maggior non den vostro lavoro di conscientizza of quizás de acercamento con vostro tempo con noi? Sì, antes non sono tanto focus hobby di maggior, sì. Abbiamo visto che 30% del nostro lavoro è maggior, ma non si può dire 50-50. Di come questo research dimostra che il hobby comincia a usare droga o alcol in casa. Non si pensa sempre che ora non è una scuola secondaria, che non come anoraken con droga e alcol. In casa il hobby viene a cavo, o entre famiglia, o entre amici. Quindi non si può dire cerca di un nucleo familiare. Dame nos aguante en otro subtámbico mayor dan no tiene información, dan falta información. Está hobby difícil para llegar a mayor dan mañana antes votaba en escuela, votaba en hobby mayor a otros avant, si no te pasa más. Está hobby difícil para hay un grupo de mayor grande. Ahora nos pone charla en el barrio, votaba hay un grupito chiquito. Por tanto, neta es un grupo de mestre rich, es un grupo de mestre rich, está difícil para hay. Entonces, a Wokinan, junto con diferentes departamentos de gobierno y otras fundaciones, nos está basic un proyecto que nos queda claro con el fin de año, que nos nace otro año, con nuestra página es dueño de trabajo de E-Mayor. Con visa hotel, empresas grandes, que tienen grupos de mayor grandes, en nanos trabajo y en nanos trabajo de una. Na trabajo. Na trabajo. Pues bueno, nosotros la ganamos visa que nosotros, nosotros nos trabajamos. Y no fada eso. Diferente a otra instancia, ¿no? Que tiene información valiosa para mayor. Como conta que nada más de Ibiza, y departamento de salud, teléfono 161. Diferente. Para mayor, no llama para consejo. Correcto. Entonces, si nada más te ayuda de apuren de ayuda, ayuda a tocarte droga, alcohol, viva más saludable, cómo manejar tu estrés. Entonces, diferentes cursos que nos ofrece Don Interval de un paquete. Entonces, esto aquí es lo que es más interesante. Entonces, conjuntamente con otra fundación, entonces, ¿cuál es un hobby bon acercamiento? Yes. Será cada un diferente ángulo riba una problemática. Sí, pues, no hay que la información de droga, si no está suficiente. Porque si hay un network de tools que uno usa en la casa, su hobby mayor. Si un hobby pregunta, no queda así, un hobby para yo, pero no tiene que hacer, entonces ese no funciona. ¿Y con la fundación, la manera de vos, me está experienciando el acercamiento aquí? ¿Está bien? Hobby bon. Nos tiene una empresa que está muy interesada. Dice, nosotros estamos claros que fue el concepto para nos cumplir, pero nos ha acercado a diferentes sindicatos también, que tienen una tremenda idea. Claro. Nos tiene SBB también detrás con nosotros, que tiene un grupo de estudios de trabajo, ¿no? Sí. Entonces, a base de 100 a 30. Y también es un hobby bom. Está casi claro para nosotros lanzar. Hobby bom. Que mejor bota llega en mayor, ¿no? Si no llega a ser boa, a bota llega a ser nada en el trabajo. Es ponta, que no hay información, que nos tiene nada, y que nós está WAC, o CIMAIOR está bom informar, você está uno, e muito tanha informação na escola, está dois, e docente não também. Nós está bem escrito não, para não ter informação correta de fato de droga e alcohol, junto assim não, vou por, já, tudo é informação mais completa possível, pessoal. Se eu não tenho informação na escola, até vai casper, e não está tanha estudo of maior, não sabe Kiko e muita ahaya na escola, botar aí até cair de mesmo círculo outro. Então se sei o que nos quer evitar. E vamos visar a web receber assim da coraque não, diz para visar conscientização e também ribe tema da escola fará tá propagando. Que cota logra que campanha aqui? Bom, a campanha aqui não, não se nem vou piar acaba. Cada ano se curva no bingo Costa Novo, se três anos está bingo e se manda bis na loucura. Um pequeno meu colega te contou um pouco mais de si. Pero é um simão que nos quebra bis a parte, de uma maneira ou outra, de uma maneira para divertido. Família, escola, empresa, por 13 mensagens que não está um cidadão que está livre de tudo sorte de droga. Então, esse é o que nós queremos com a campanha, para conscientizar, para trazer informação e para trazer alerta também para o primeiro tema, para droga e
Ya, ito din hopyo da ang hogar kita. Prome ko nos klausura, prome parte di programa aki. Kiko te ultimo, in corto, ultimo dato nang kumo porting of update riba e problematika aki nang na Aruba. Lo que nos tapis vini actualmente nos in dos stagiari di Universidade di Utrecht e dos stagiari di Avanzo Fusco di Holanda que nos in un ano fin basa gran con nos tocante alcohol e corribot influencia. Tu problema grande, alcohol te problemas grande con nos in actualmente dentro di droga. Nos repara acaba con la mayoría de gente que corre por influencia. Nos que pa' qué problema hay han. Nos es diferente programa que nos pinta junto con esta jardín. Entonces, es seita lo que nos pedís con la bolsita, es cifra que nos tiene. Es cifra que muestra que de cada 6 para 10 automovilistas que corre por influencia. Wow. Es un cifra bastante alto. 6 de cada 10. Y es seita cuenta de un weekend, de fata de simán o porta general. Averaje. Esta hobby gente está corriendo influencia. Esta nada vista. Esta para Aruba. Aruba, sí. ¿Y esta hobby diferente que otro país? Si vos comparas con Holanda, la diferencia es más grande. En Holanda no está corriendo prácticamente con influencia. Pues ya tiene una infraestructura que va around the jet también. O por va a ver fuera esta hobby con. Regla. Taxista, nada hobby más económico. Nada de mentalidad de que acaba con corriendo influencia está algo malo. Y strafbar. Sí. Y ese es lo que nos está pidiendo con la emocional de Twitter. Nos tiene una generación nueva también, generación nueva, y nos tiene que pompar con más información posible que nos está deseando para ti. Entonces, es una que está cayendo acá, curva en el estudio de Antiqui, pero es mayor y aquí se informan tocante el peligro. Pero es joven, no puedo hacer hobby con él. Lo que va a mencionar ahora es que cada 10 personas que conducir ou que correr auto, mas que tem 6 que correr boa influência, segundo a investigação, que me toca algo para dirigir uma campanha segura. Nós estamos bem, que sim, e nós estamos, para colmo, semana passada nós estamos em um meeting com diferentes stakeholders, também que vim com essa sorte de campanha, então nós temos uma força, e junto vim com uma campanha tocante e correr boa influência de álcool. Se está algo hobby, é que está passando na rua, que nós vim com fazer algo na gente, senão. Também mais consequências, né? Seguro. Boa última palavra, para vermos vai que break? Bueno, se pode dar-lhe por fazer esse man de piscina na loucura, já luna está piscina agora, amanhã está piscina meia colorido, e assim não se segue, até já vierne, que nós finalizamos com o pagatino dele. Ok. Então, hope danke, Joander, para a entrevista aqui e para fazer nos ensinar muito mais consciente sobre uma problemática de droga e de uma tarefa para prevenir esse tipo de caso. Hope thanks. Bom, meni, Janira, de nosso programa de Voice and Choices. Vou estar trabalhando como uma pessoa que está dirigindo a prevenção na FADA. O que você conta nós de bom trabalho, boa função, bom rol de prevenção de droga? Right. Como prevenção de verga na FADA, me está fazendo essa acaba por 4 anos. Então, é trabalho está muito excited e muito challenges. Está bem em viva caminha, de como sobre nós está assunto que está bem para fora. Nós assunto que está bem para cá, nós assunto que o pueblo de Aruba está lá. Ora, com o tato de papo tocante é trabalho de prevenção, coral de no qual nós está, com a prevenção de droga. Então, nós, a la vez, assunto que está bem arriba de lá, de uma maneira criativa, para trazer o mensagem para adelante. Nós está CPR, nós está traja programa, executa programa, hace el marketing, entonces arriba poster del 40, artículos del 40 turcos, puta come y bebe de gel, no está haciendo, está multitask. Normal, una compañía tiene su marketing, tiene su copa, pero a no está haciendo todo ese. Entonces, esta hope y leite, hope nice. Wow. Sí, o que men den el trabajo aquí, me imagino, me bota topa con hobby joven, mucha nan, mayor nan. ¿Qué cosa es lo que está la preocupación más grande con Abotín como profesional de ramo aquí, arriba el tema de prevención de droga? La preocupación más grande con nuestro trabajo y con nuestro team en Jalactá con Dorco nos pone problemática de alcohol, esta parte de nuestra cultura. Antes te pone con Ángelic. Research nanta mostra ko alcohol e marijuana te dos droga nan ko ta bin mas na remarka ki na Aruba. Ki ko ta trece ko ne ora e ko nanta komisa di un edad ko pri yo. Si queda así na, bu mente no ta desarrolla, mané ke mese ta, y ta pone e ora ko e hobe nan ko nos tiene ora ki ko ta
usando alcohol, que está usando marihuana. Não está consciente de etaina que está fazendo na sua letra, não está consciente de etaina que está fazendo na sua culpa. Com consequência, você não vai desarrollar, completar o que você vai desarrollar, por ter chance que você não vai lograr para meter na nossa futura generation, na nossa generation que vai virar o presidente de Aruba, que vai virar o abogado. Então, a pergunta que eu nós também temos esse acompanhamento, essa preocupação que nós temos. Então, é normal. Está ok, para que quando não, está em hora que é roubo na A, que tem chance, roubo grande, que não vai ter mundo de adição, agora que segundo que não vai crescer. Antes de ter uma preocupação roubo grande para nós, e é aquilo que está agora para todo mundo. Claro. Que coisa é que você se sente com o trabalho de fada, seu impacto está, de que hora aqui? Está varia. Antes nós estávamos dando um sorto de chala, então aceite. Agora aqui nós temos que ver com o nosso sistema mestre cambia, nós acabamos no sistema e está constantemente movimento, está cambiando. Passou agora aqui a gente não é muito não, então está roupa para beweis-me esse feito, porque eu ando junto não assim, que está prueba com o qual eu vou ter visto a verdade. E esse impacto que nós estamos dando agora aqui, porque nós estamos sacando e atrobe por de informação que está com base sólida, que nós trazemos para adelante, então agora que nós vamos dar uma charla, agora que nós estamos com a maior, vamos dar uma charla, vou ter visto para dizer para mim, vou ter raiva mesmo uma decepção, porque sou de uma classe de 20, 30 jovens, se é 25 maior, está a roupa, então vou me sentir contento de ser 45 maior, então pela outra banda, agora vou dar uma informação que, hey, nós jovens não, ongever um 70%, entre 70% e 80% está usando álcool, e agora que nós apontamos na onda na comissão, na bisa, nós escutamos na casa, vou dar raiva, porque é maior, então mané queira mané assombrar, a nossa mané se si, é, vai abrir a cerveja, pavo, se bota assim, é, compa e preparar o whisky, coke, pavo, para a família, para explicar. É jovem também sim, é saque, não é dado roupa young, é também por B, é também tira slok, é também como se bebe um tique, cada viaja que vai donando é. E bota donando é mix information em momento em que você bota pisando, é que não está bom, mas a bom mesmo forma parte de esse uso de bebê e álcool durante sua presença. Então, em nada está bem com o controle. Agora que nós estamos bem, até agora, como maior, bota reaccionar, fala, não, de sério. Mas está querendo de mamãe, tá? De mamãe está para poder ser. A outra papel é um exemplo de maior, não? Que o outro, eu, por exemplo, é um mal exemplo de lá que eu não prepara algo de álcool, não? Mas é influência nas vistas de mídia, propaganda na quantidade, na televisão, na rádio, internet, Facebook, etc. Também tem impacto, riba é muito ao ferro bem. Sim, é está fastidioso para visa, mas já atrobe propaganda, supuxão, está fazendo propaganda para esse produto. Antes está usa tudo o que tem no seu poder, ainda, está ainda based on emotion, para assinar e por bem desse produto. Também, agora que nós estamos dando emocional informação, mas nós temos programa de pagatino, onde agora que nós chegamos na mente de comunicação, nós estamos falando com ele, nós estamos ponendo ainda, não estamos consciente da situação de falar, hey, tua propaganda de álcool, tua propaganda de droga está ponendo sentir que você está bem, está enjoyable mês, having fun. Mas agora que você está para direitos demais, não está mostrando a banda. Não está mostrando tampouco a visão que hey, bebe consciente, está mais pouco que você está de propaganda não que está não bebe demais, porque é por ter consequência para você. É fastidioso para a visa. Mas essa é a realidade que nós temos com ele agora, que nós estamos bezos, está baiando, nós estamos bezos, está evolucionando de um mundo cibernético, onde tudo custa mídia, tudo custa online. Claramente, se nós não evolucionamos junto com ele, nós estamos quedando atrás também. Então, eu estou raiando com toda a propaganda, todo o videoclip, que nós estamos mostrando, tem todo o videoclip, mas tem uma propaganda de álcool. Yeah. Nós temos que compreender que a companhia é a sponsor, não? Mas, yeah, se nada expose, um gente vai que sei, é também, ah, estamos a greta, estamos a ver, que não vão ter. E agora, se a tarefa de maior não é mais difícil. Exato. A tarefa de toda gente é difícil. Para sobrar, botar raia com o álcool está arriba a um nível econômico, está trazendo a economia para o país, em geral, mas para outra banda, não quer para a gente não virar alcoólico, mas se
bota pesa que está propagando, entonces bota bruja. Esta medida que te refiero también más tanto riba ahora adicción. Sí. Entonces no lanzas bici si no celebrar, entonces lanzas bici con una nota burachi, o no te da un brindis, pero por ahora que haber una adicción, o te daña la familia, o quiebra la familia, o afecta el lazo no familiar, exacto. Salud de gente, etcétera, etcétera. Exacto, como un parte, pero también nos tengo que también con. Nós estamos entrando agora aqui temporada na de festa, onde para toda a gente é normal quando está bebê, na parte da nossa cultura, é normal, porque nós temos um business assim que abre a cultura, abre para esse caminho. Onde nós temos 13 sistemas de Ciboac Internacional, nós temos o famoso BOP, o famoso Designated Driver, onde é só que nós queremos fomentar e 13 conscientizar aqui na nossa, que nós podemos com o rei. Pone un gente designated driver, esta persona culpa es anoche y este son con nota bebé y un zip de alcohol, pues este son que también está responsable para nosotros. Me encanta si entre otras ulanas, sí. Exactly. Anto y bien también con sistema nan con si ese pasa tin sanse, tin cos nan con por pasa negativo pago. Entonces no solamente con nos tengo que más erro por ocasionar un accidente, pero más bien hey nos paramos, basura, a pasa bo limite que botin, se quer men co hey, bota bai será, a bota hai bo boot. Entonces cuti mundo cuti nos porque da hasi prevenção, pero se não tem e banda e também bota que era pegar também ora eles. Camina de lei cuti cubin ainda que quando é que na missa quando é tal beijo está trahando, não está trahando ribana. Pero ahora con esa que viene poco a poco, me te quiere esa que lo va a ayudar también de interese y cambio de nos como cuento. Correcto. ¿Qué es el mensaje de la bispo de mayor que está mirando el programa aquí? ¿Qué es lo que concientizan? Well, es simple. Como yo, nos está hablando como mayor, como orden. Sé que Armenco hablo como mayor, está consciente de qué futuro está haciendo, qué futuro está papi, para sobrar. Voy a estar guapo, voy a estar como hablo como verde, está comprobado, es esta paz. Sé que Armenco ahora papi como yo. Papi como yo, anto expliqué qué está aquí, y si no tiene información, dice que no, no está persona más adecuada de nueva información. Pero está el verde en realidad mente para voy a estar así, para voy a estar así, para voy a mi mayor no está asesinado, porque yo también tengo que ser asesinado. Me tengo que ver el de mi mayor. Que bueno, ahora es mucho más la visa que me comprende ahora y feliz vender. Vos te dirigís vos ven a cloitro en tanto me acaba. Vais a ser adulto y ahora que vos que focus también vos pedís a nos mayor. Exacto. Y no te distinguís en mamá o tata, turdos. Turdos, claro. Yo estoy llegando al final del programa. Me quiero dar el último mensaje para el pueblo de Aruba. Riba ese man de concientización aquí que fada tiene en el momento de aquí. Bueno, lo cual que lema que dice, respect yourself, be drug free. Foi uma parte de ação que nós estamos vendo com essa semana de bici na loucura. Quando cada dia nós estamos vendo algo fora do normal, então assim é botar esse tema, botar esse tema para adiante de um núcleo familiar, de um núcleo educacional, de um núcleo de trabalho. Para assim, boa que tem outra coisa que eu vou falar assim, que não tem nada a ver com o usamento de droga. Então é hora de botar mostrar que botar contra de período aqui, contra de baixo mundo de droga. Correto. E se vai dando um mensagem hope forte. Eu vou te dizer, fada hope êxito para seguir que programa na com vosso time e para por reach mais tanto possível maior na também da nossa comunidade e para conscientizar e ajuda assim para minimalizar e barra e combater e prevenir a problemática de droga aqui na Aruba. Hope, danke.